Musim hujan dan terang teman-teman, hati-hati saat perjalanan. Suasana perjalanan setelah hari raya Idul Fitri teman-teman, ini dari Patikraja ke Karanglewas via Tanjung ya teman-teman ya. Ini suasana start dari daerah Patikraja, hujan teman-teman. Nanti kita lihat sampai Karanglewas hujan atau tidak. Mungkin teman-teman berdomisili yang saya lalui ini. Inilah suasana terkini setelah hari raya Idul Fitri, suasana perjalanan dan jalan yang saya lewati. Seperti apa suasananya, simak sampai selesai. Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam sukses, salam silaturahmi teman-teman. Seperti biasanya berjalan sambil mendokumentasi jalan. Boklalen ya teman-teman ya. Ini saya start dari sekitaran Patikraja teman-teman, bisa dilihat suasananya hujan seperti ini. Ini nanti tembus sampai dengan masjid apa ya teman-teman ya, lupa ya, lampu merah itu. Nanti tinggal ambil kanan lurus sampai dengan Tanjung, ambil kiri lurus sudah sampai nanti daerah Karanglewas. Tidak melalui Puwokerto Kota ya teman-teman ya. Ini adalah suasana terkini yang saya lewatin, yang saya dokumentasikan untuk hiburan dan untuk bernostalgia seperti biasa teman-teman. Jalanan ini mungkin teman-teman pernah melalui jalur ini waktu masih muda atau teman-teman yang mungkin lagi mencari dolar ya di luar negeri atau di luar kota. Inilah suasana terkini jalur yang saya lewatin. Semoga menambah informasi dan wawasan. Seperti apa suasana dan mohon maaf tidak bisa menarasikan semuanya. Pastinya simak sampai selesai, dan ini hujannya sampai Karanglewas atau tidak, pantengin aja ya teman-teman ya. Semoga bermanfaat, menambah wawasan dan informasi. Let's go.
enggak burung tanda tangannya burung ya Kak. Lalen apa ngomong. Melung tok lah aku dandapan Kak. Iya. Kalau anak udah dandapan di sini. Badan kamu tadi kedandam